Phineas tenía una idea, en este caso, de poder ir al supermercado o hacer diferentes compras. Mientras Fer tuvo la idea de ir a la casa a ver qué podía hacer en la casa. Bien, fue en ese entonces cuando apareció alguien. ¿Quién apareció? ¿Sí lo conocen? ¿Quién apareció? ¿Sí lo han visto? ¿Lo han visto alguna vez? ¿No lo han visto alguna vez? Se llama O. Y él es de la película Home, ¿cierto? El O, que es un marcianito, estaba pidiendo indicaciones para ir a visitar ciertos lugares de la Tierra y poder escuchar algunos sonidos. Así que fue como le pidió el favor a Phineas y a Fern para que fueran a buscar estos sonidos. Fue así como Phineas y Fern subieron a la nave y se fueron con O. ¿Y quién aparece ahí? Candance, diciendo, mamá, Phineas y Fern se fueron en una nave espacial. Fue entonces cuando llegaron a su primer destino turístico. ¿Cuál era? Un volcán en erupción. Había un volcán grande y enorme que estaba botando lava por encima. Llegaron O, Phineas y Ferb a escuchar este sonido. Fue así como escucharon el sonido de la lava. Y aparece también, miren acá, en una esquina está Perry el ornitorrinco. Bien. Se montaron a su nave nuevamente para salir y visitar otro destino turístico. ¿A dónde iban a ir esta vez? Esta vez iban a ir a la playa a escuchar el sonido de las olas. Fue así como llegaron en la nave espacial. Y empezaron a jugar en la playa mientras escuchaban el sonido de las olas. Vamos a escuchar el sonido de las olas. ¿Cuáles son las olas? Las que están en el mar. Bien, son las que golpean así, bien bonito en el mar. Golpean contra la playa. Esas son las olas. Bien, fue así como se hizo de noche y ellos aún estaban en la playa. Phineas y Fern sentían ya frío porque en la playa hace frío de noche. Entonces, cuando decidieron hacer una fogata y colocaron leña para hacer una fogata. Vamos a escucharla. Después se montaron en su nave espacial y se fueron. Iban a ir al siguiente destino, que era el zoológico, pero ya era muy de noche y el zoológico ya había cerrado. Así que siguieron su curso. Pero en el camino se encontraron con que había un viento muy fuerte y que estaba soplando. Vamos a escuchar el sonido del viento. Luego empezó a llover fuertemente. Sonido de la lluvia. Y después de eso, llegaron los sonidos del trueno, ¿cierto?
Bien, fue así como Phineas y Ferb llegaron a donde se estaba quedando O, que en este caso era una casita en un árbol, quedaba fuera de la ciudad. Cuando llegaron de noche, los animales empezaron a hablar. Ahí están llegando nuestros amigos para llegar a descansar. Empezaron los animales nocturnos. ¿Qué animales nocturnos hay? Escuchémoslos. Estaba el búho. Estaba haciendo el búho. El lobo. Aullando fuertemente. La hiena. La hiena, el cual se ríe cuando habla. Una serpiente. Cascabel. Y un sapo. Al otro día, cuando se hizo de día, los despertó un gallo. Un gallo los despertó. En el techo estaba cantando el gallo, despertándolos en la madrugada. Entonces decidieron montar nuevamente una nave espacial para irse a visitar el zoológico, que era el siguiente destino. Llegaron al zoológico, Phineas y Ferb. Ponga cuidado. Y cuando llegaron al zoológico, encontraron otros animales. ¿Qué animales encontramos en el zoológico? ¿Qué es? Un oso. ¿Cierto? El sonido de un oso. ¡Ah! El sonido de un rinoceronte. El sonido de un mono. El sonido de un elefante. Un elefante. Y el sonido de un león. Decidieron ir a conocer más animales, pero en el zoológico no estaban todos. Así que decidieron ir ¿a dónde? A la granja. Fue así como prendieron nuevamente su viaje y se fueron directamente ¿hacia dónde? Hacia la granja. Y en la granja, ¿qué animales encontraron? Vamos a mirar. Llegaron a la granja los animales. ¿Se acuerdan los animales que tocaban música? Esa misma granja. Llegaron y escucharon el mugido de la vaca, que hacía mu. También escucharon al... ¿Qué es eso? ¿Un caballo? No, ¿cierto? ¿Qué es? Es un burro. También escuchó el sonido de un perro. También escucharon el sonido de un gato y el sonido de un cerdo. Fue así como Phineas y Ferb recolectaron todos los sonidos posibles para O. Y volvieron a su casa. Fue entonces cuando los trajo nuevamente y los dejó en el patio. Y se fue. Estos fueron los sonidos de la naturaleza, algunos que escuchamos, ¿cierto? Y que recordamos con Phineas y Ferb. Ah, y mire quién apareció nuevamente. Perry el ornitorrinco apareció acá. Bien, ahora vamos a descubrir los sonidos nosotros. Vamos a jugar descubriendo los sonidos. ¿Listo? Entonces ya sabíamos qué sonidos tenemos. Voy a silenciarlos acá. Y voy a activar el micrófono a los chicos, en este caso, a los que vaya escogiendo aquí. ¿Listo? Entonces, tenemos el sonido de el volcán, la lluvia. ¿Qué es esto?
una fogata, que es fuego. Tenemos el del trueno, el sonido de las olas, el sonido del viento, el sonido del lobo, el sonido del búho, el sonido de la hiena, el sonido del sapo y el sonido de la cascabel. Adicional, tenemos más sonidos, pero vamos primero a ver estos sonidos. ¿Ven? Que estaban en el cuento. Entonces, vamos a hacer un repaso primero de los sonidos que habían para que podamos, para que los tengamos más frescos. Entonces, vamos a hacer un repaso de estos sonidos que teníamos más frescos. ¿Listo? Vamos a escuchar el sonido del volcán. ¿Cómo suena el volcán? Suena como una explosión, ¿cierto? Ahora vamos a escuchar el sonido de las olas del mar, las olas del agua del mar. Ahora vamos a escuchar el sonido del fuego, de la fogata. Ahora vamos a escuchar el sonido del viento. Ahora de la lluvia. Y también del trueno. ¿Listo? Vamos a escuchar el sonido ahora de estos animales. El búho. El lobo. La hiena. La serpiente. Y el sapo. Listo. Ya que escuchamos estos sonidos, ahora sí vamos a descubrir estos animales. ¿Listo? Y estos sonidos de la naturaleza. ¿Listo? Vamos a empezar con Emily. ¿Listo, Emily? Activa tu micrófono. Ya te lo activé ahí, para que lo actives. Eso, Emily. ¿Listo? Y vamos a escuchar este primer sonido. Escúchalo muy bien. Escúchalo. Ay, espérame porque se fue para otro lado. ¿Listo? Escúchalo. ¿Cuál crees que está sonando? Te voy diciendo, este es el volcán, esta es la lluvia, este es el fuego. Espérame porque se te silenció otra vez. Listo, ya te lo activo. Actívalo nuevamente. Eso. ¿Cuál está sonando? ¿Cuál crees? ¡Ah, lluvia! La lluvia, vamos a mirar si es la lluvia. Y miramos. Bien, bien hecho, muy bien. Era la lluvia. Excelente, Emily, muy bien. ¿Listo? Vamos a seguir a ver con otro sonido. En este caso vamos con Juan Camilo. ¿Listo? ¿Preparado, Juan Camilo? Vamos a escuchar. Prestar mucha atención porque... Vamos a ver cuál es. ¿Cuál crees que es, Juan Camilo? ¿Volcán? ¿Cuál? ¿El volcán? Vamos a mirar si es el volcán. No, inténtalo nuevamente, dice Perry el ornitorrinco. ¿Cuál crees que es? Otra vez te lo va a colocar. Escúchalo. ¿A qué te suena? ¿A qué te suena?
¿A qué te suena, Juan Camilo? ¿Cuál crees que es? Te voy a decir acá cuáles son. Hay lluvia, hay volcán, ya dijimos que el volcán no, ¿cierto? Hay una fogata con fuego, hay un trueno, hay el sonido de las olas y el sonido del viento. Bien, también tenemos un lobo, una hiena, un sapo, una cascabel o un búho. ¿Cuál crees que es? ¿Cuál crees? ¿Cuál piensas que es? Eso te lo va a colocar otra vez, Juan Camilo, para que lo escuches. Escúchalo otra vez. Escúchalo nuevamente. Escúchalo. Préstale mucha atención y escúchalo nuevamente. ¿La fogata? La fogata, vamos a mirar si es el fuego de la fogata. Miremos. Sí, muy bien. Era el fuego de la fogata. Muy bien. Excelente. Ese era el sonido. Gracias, Juan Camilo. ¿Listo? Preparados porque pueden volver a participar, porque hay muchos sonidos, entonces pueden participar más de una vez. ¿Listo? Hasta donde nos alcance igual el tiempo también. ¿Listo? Ahora vamos con Angie. Con Angie Romero. Vamos, Angie. Vamos a escuchar el sonido. ¿Cuál crees que es, Angie? ¿Cuál ¡Es crees que el es? búho! ¿Es el búho? ¿Segura? Vamos a ver si es el búho. Sí, muy bien, bien hecho, dicen Phineas y Ferb. Es el sonido del búho. Muy bien. Muy bien, Angie. Excelente. Vamos con Samantha. Samantha. ¿Listo, Samantha? Vamos a escuchar este sonido. A ver cuál es. ¿Cuál es, Samantha? La hiena. La hiena. Vamos a ver si la hiena. Sí, muy bien. Era la hiena. Muy bien, Samantha. Excelente oído. Muy bien. ¿Listo? Vamos con el siguiente. Vamos vamos con Joao. ¿Listo? A ver, chao. Vamos con el siguiente. Espérame, el siguiente. Ok. ¡La volcán! El volcán de una vez lo escogió. Vamos a Creo ver. que sí. Y es el volcán. Muy bien. Qué buen oído. Muy bien. Excelente. Era el volcán. Muy bien. ¿Listo? Vamos con Rachel. ¿Listo, Rachel? A ver qué sonido te toca. ¿Cuál es ese? ¿Qué sonido La es? rana. ¿La rana? ¡La rana! Vamos a ver si es la rana. Bien, muy bien. Sí, era la rana o en ese caso también el sapo. Muy bien, excelente. Gracias, Rachel. ¿Listo? Vamos a mirar otro. A ver, ¿quién nos falta? Nos falta Juliana. Vamos con Juliana. ¿Listo, Juliana? Sí. El mar, vamos a ver, escoger si es el mar. Muy bien, excelente, Juliana. Es el sonido del mar. Muy bien, excelente. Gracias, Juliana. ¿Listo? Miremos a ver cuál otro sonido hay. ¿Cuál otro sonido puede haber? Miremos a ver. Vamos con Sofía. ¿Listo? Activa tu micrófono, Sofía. Ya, ahí le di. Dale, ya te lo active. Eso, muy bien. Listo, Sofía, escúchalo. ¿Cuál será este sonido? Viento.
viento. Muy bien, era el viento. Excelente, era el viento. Muy bien, Sofía. Muy bien. ¿Listo? Vamos con, a ver, nos falta, por aquí nos falta Luciana. ¿Sí, Luciana? Yes. Listo, sí, Luciana. Vamos a escuchar el sonido. Luciana. ¿Cuál es? El lobo. El lobo. Bien, era el sonido del lobo. Muy bien. Era el sonido del lobo. Vamos con Novak, con Matías. La serpiente. ¿Listo? Gracias, Luciana. Vamos con Matías. ¿Listo? Ok. Vamos con Matías, a ver. ¿No, Matías? Vamos a escuchar. ¿Cuál será ese? El trueno. ¿El trueno? Vamos a ver si es el trueno. Sí, era el trueno. Muy bien, Novak. Muy bien. Excelente, Matías. Listo. Miremos a ver qué otro sonido sigue. ¿Listo? Como yo dije que podían repetir porque son poquitos, entonces podemos repetir. ¿Listo? Entonces vamos nuevamente. Ahora empezamos nuevamente con Angie. ¿Listo, Angie? Vamos a escuchar y me vas a decir cuál es. Es la serpiente. La serpiente, muy bien. Es la serpiente. Hoy están muy pilos todos con los sonidos. Muy bien, es la serpiente. Uy, y ahora salen otros sonidos de otros animales. ¿Qué animales son? Está el oso, está el perro, el burro, el mono, la vaca, el león, el elefante, el rinoceronte, el cerdo y el gato. Vamos a escuchar el primer sonido, a ver. ¿Qué será? ¿Listo? Y vamos con Juan Camilo, que nos va a adivinar este sonido. ¿Listo, Juan Camilo? ¿Qué es eso? ¿Cuál, Juan Camilo? El león. El león, miremos a ver si es el león. Sí, muy bien, es el león. Excelente, Juan Camilo. Tienes muy buen oído. Están muy pilos, están muy pilos. ¿Listo? Después de Juan Camilo, vamos con Emily. Emily. Se fue Emily. Bien. Emily, tu turno. Ven. Ah, está solita. Listo, activa tu micrófono. Activa el micrófono, Emily. Eso. Activa tu micrófono. Emily, activa el micrófono. Eso. Ya, Listo. te toca a ti, amor. Listo, Emily, te toca. Tu turno. Escucha el sonido. ¿Qué es? Vuelve y le pone el sonido porque no estaba prestando atención. Ah, ok, ya te lo coloco. ¿Qué es, Emily? ¿No lees? El burro. El burro. ¿Se acuerdan de la R? El burro. Muy bien, Emily. Muy bien, era el burro. Muy bien, excelente, Emily. Excelente, muy bien. Vamos con Joao. Que nos adivine el siguiente sonido. Es un poquito difícil. ¿Quién será? ¿Quién es? El mono. ¿El mono? Miremos si es el mono. No. Inténtalo nuevamente, dice Perry. ¿Cuál crees que es? Lo va a colocar otra vez.
El peso. No, el perro no es mi amor. Sí, este es el oso. El oso. ¿El oso? Miremos si es el oso. No, no es el oso. Inténtalo nuevamente. ¿Cuál crees que es? A ver, te voy a dar una pista, Joao. Este animal estaba en los animales del zoológico. Y también es un animal grande. ¿Cuál crees que es? La voy a colocar otra vez. Tiene un peso. El peso. ¿El perro? Iremos a ver. El perro. No, no es el perro. Vamos, inténtalo nuevamente. Suena muy diferente a su forma. Muy diferente a su forma. ¿Cuál crees que es? Elefante. No sé, mamá. Pregúntale a este si es el elefante. El elefante. Elefante. El elefante, miremos a ver si es el elefante. No, no es el elefante. ¿Cuál ¿Sabes nos cuál falta? Porque Dale, dale, vamos, vamos. Ya casi, ya casi. ese. es? Se llama rinoceronte. El sudonte. Rinoceronte, miremos a ver si es el rinoceronte. Sí, muy bien. Los rinocerontes hacen ese sonido. Pareciera que no, porque son muy grandes y fuertes, pero tienen un sonido muy delgadito. Listo, muy bien, Joao. Gracias. No importa que Lo hiciste muy bien. ¿Listo? Era difícil este animal. Listo. Vamos a seguir con, ok. Vamos aquí con Samantha. Listo, activa tu micrófono y escucha. Ese era. ¿Cuál? El cerdo. El cerdo. Miremos a ver si es el cerdo. Bien, era el cerdo. Muy bien, excelente, Samantha. Muy buen oído, Samantha. ¿Listo? Vamos con el siguiente. Vamos con el siguiente. Vamos con Juliana. ¿Listo? Activa tu micrófono, Juliana. Diga sí, señor. ¿Qué animal será? Escúchalo. ¿Qué animal es? El tigre. El león. El ¿El león. león? No, no es el león. No es el león. Espérame, porque no es el león. ¿Cuál será? Escúchalo muy bien. ¿Quién hace también así? ¿Qué otro animal? El elefante. Elefante. ¿El elefante? No, inténtalo nuevamente, dice Perry. Espérame porque se me da para otro lado. ¿Listo? A ver, ¿cuál crees que es? La voy a colocar otra vez. No, porque se me fue. Listo. ¿Cuál crees que es? El oso. ¿El oso? Bien, sí, era el oso. Muy bien, excelente, Juliana. Excelente. Muy bien. ¿Listo? Vamos a ver a quiénes más alcanzamos, porque acá ya casi se nos acaba el tiempo. Vamos con Rachel. ¿Listo, Rachel? Preparada para escuchar el otro sonido. Vamos a ver. ¿Cuál es este? El mono. El mono, inconfundible, ¿cierto? Era el mono. Muy bien, Rachel. Era el mono. Excelente. ¿Qué otro sonido tenemos? A ver, vamos con Sofía. Vamos con Sofía. ¿Cuál es este, Sofía? El gato. El gato. Miremos si es el gato. Bien, sí, es el gato. Muy bien. Ese era. Muy bien, Sofía.
Y vamos con Matías. Vamos con Matías. Activa tu micrófono, Matías. ¿Qué animal es este? El elefante, miremos. Sí, es el elefante. Muy bien. Excelente. Bien, ese era nuestro cuentico del día de hoy y nuestra clase del día de hoy con Phineas y Ferb, los sonidos de la naturaleza. Si quieren el cuentico, si jugaron con el cuentico de la vez pasada, si lo pudieron descargar, si pudieron jugar bien. ¿Sí? Bien, entonces también si quieren les envío este cuentico para que sigan jugando con él, para que adivinen y para que puedan ver la